Si Bowo ya, orang lagi corona begini musim PHK gue dikerjain gua. Coba itu. Suruh ngukur tanah wakaf, ukur. Belum aja ntar kepala gua gancet sama kaki gimana. Gua ngopi dulu aja kali ya. Shit, duit dolar mulu ya duitnya. Pas kali ini duitnya. Nah, kalau kagak ngepas ya ngutang lah. Ya Allah. Si Tatang sama si Bangor kemana ini dia ya? Kagak kelihatan batang kupingnya. Kayak kipas kuping tiga. Ya, kosmos. Gua kagak enak banget ini sama dia kemarin. Orang lagi susah, kerjain. Mana ini pada ya? Bang Bangor kayaknya. Mana pergi ini dia? Oi Bang! Ucuk. Bocila. Sini. Ujeng. Mau kemana? Waalaikumsalam. Lu gak ngeliat ini gua udah pakai peci mau kemana? Buset deh. Iya sih gua liat tuh di bawah. Iya sih pakai peci. Mau kemana? Ngomong-ngomong, dari tadi kagak ajan-ajan. Lah emang lu mau kemana? Mau ke masjid? Lumayan. Gua liat jam lu. Baru jam 10, Bang. Jam 10. Lu sembahyang apaan? Sembahyang goib kali ya, sembahyang goib. Astagfirullahaladzim. Kalau bikin tanya, gua ke parkiran dulu dah. Kagak jadi ke masjid. Gua mau ngambil setoran dulu dah. Ini kan masih ada 2 jam nih. Iya sih, iya udah pantas udah. Copot dulu cuman gua, tapi cuman copot dulu kali ntar pas lagi naik-naik setoran. Gua biar kelihatan. Kelihatan apa? Beneran dikit. Kali kayak kiai Anda. Assalamualaikum. Ya Anda. Waalaikumsalam. Kopi juga gua. Delman siapa tuh? Ngapain di situ ya? Ngerjain gua lagi nih dia pasti nih. Ngapain lu? Sini lu. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah lu. Datang juga, Bang. Dari mana, Bang? Kopi, kagak lihat kopi hitam gitu. Ah, rada-rada coklat kopinya. Bang, gua sebel gua sama lu. Kagak gua sini mau minta maaf, Bang. Maaf apaan? Gua kemarin kayaknya gua rada-rada gimana ya, rasa gua rasa-rasanya kagak enak itu hati. Minta maaf gua kemarin kayaknya lu lagi susah gitu sama Anwar ya. Anwar apa Remo sih? Remo. Nama aslinya Remo. Ya. Ya begitu, begitu. Tapi kagak jelas sih dia mukanya, kagak jelas emang. Jadi sebutnya susah gitu. Lu lagi, gua kan lagi susah. Gua. Iya, gua. Kerjaan kagak apa kagak, PHK mulu, iya. Tanah wakaf suruh ngukur. Ya gua adanya itu doang jadi bahan. Abisnya gua gedek banget sama bos lu, Sembal. Ngapa dia? Kagak, waktu itu gua disuruh ada kerjaan juga sama dia, katanya mau ngukur tanah juga. Iya. Cuman ngomong mau dibayar nih. Saya kagak dibayar-bayar. Akhirnya gua gantian aja dah kali gua kerjain. Cuman gua kagak tahu banget kan lu lagi krismon. Gua lagi krismon ini. Makanya gua minta maaf ini. Gimana ya? Ya mumpung habis lebaran ya. Iya. Cuman tapi sebenarnya Sembal tuh rada-rada baik juga kadang-kadang. Kadang-kadang jelas kagak jelas. Apa gimana sih lu? Gua ya bukan gitu dah dia. Ya pokoknya gua di sini gua minta maaf dah ya. Maaf dulu. Wah, gua buat ini filter. Aduh, hidup gua apes bener ya. Ibarat jatuh, udah jatuh ketiban pohon kelapa. Untung kagak ada kelapanya. Kalau ada kelapa gua, kepala gua pada benjol ini. Udah gitu si Maya tega banget sama gua. Cuma ketimbang gua gak ada bewok, gua diputusin. Ya lah Mai, lu tega amat sama gua Mai. Siapa ya kira-kira ya? Wah, gue tahu nih. Iya, gue ke rumah Sembal nih. Gue minta obat bewok. Ya, udah sama dia aja. Assalamualaikum. Salam. Pengangguran lecek. Oh no. Lu kata gue buku catatan lecek. Ya. Motor tua lu lapin aja. Kinclong kagak, karat yang ada. Deh, lu sembarangan. Ini motor turunan. Tikungannya kagak, lurus doang lu. Bisa aja lu. Lu mau ngapain kemari? Ah, jadi begini Bang ceritanya. Lu kan apa aja lu serba tahu nih. Gue pengen minta obat bewok. Obat apaan? Obat bewok. Kenapa Nah, lu? Muka lu kayak perban sunat. Iya, lu jangan bawa-bawa muka dong. Paling kagak kalau gue udah bewokan kan 33% kegantengan gue nambah. Iya juga sih. Iya. Ada kagak lu obat bewok? Ya gue sih, kalau lu ngomongin obat bewok, si Tatang dah urusannya. Ya, oh Tatang sih. Iya. Jadi kita sekarang ngambil gitu. Iya, soalnya dia yang tahu. Nah, habis gue lantaran kagak bewok nih ya. Lantaran gue kagak bewok, gue diputusin sama pacar gue si Maya. Muka lu jelek. Kok udah bewok kan perhatiin muka gue. Ada manis-manisnya mah. Aduh kagak, udah kagak. Hah? Yaudah bagaimana nih kita? Enggak jadi lu mau bewokan nih. Iya, gue bewokan. Ayo dah. Nah, gue pengen, nah lu langsung ke Tatang aja dah. Langsung ke Tatang nih. Tapi gue minta sedikit. Buat apaan lu? Kumis. Ya elah, tuh kumis udah lebat banget kayak hutan tropis masih aja lu mau ngobatin. Justru kumis gue nih gue tebelin lagi nih. Ah. Biar kayak pagar kelurahan. Sih, iya, iya. Minta dikit tapi ya. Iya, udah gua kasih lu. Ya. Mau berapa tetes juga? Ayo. Ya, ke Tatang lah emang dia doang itu resepnya. Minum aja dia tapi ya. Ya udah, ayo dah nih kita berangkat nih. Sip. Gue nyala motor dulu kali nih. Ya udah. Ya, gue kelar lap dulu. Ah. Langsung nyala motor ya. Ya udah, cepetan dah. Lama banget tuh. Aduh. Aduh. Ya udah, sip. Bewokan gua kalau bewokan gua kayak oma kali dikit-dikit. Tenang aja lu ah. Ayo. Sip. Ayo, cep. Ngapain sih? Ah, gue gibeng lu. Lah gua mau ngikut, Bang. Lu belum gua anuin ini. Iya emang apa sih? Gua takut ditinggal sama lu. Agak betul ya. Ya ilah. Repot banget. Ntar lu tungguin dulu. Ah, ya, motor sayang banget gua lah tuh. Lumayan nastar. Dorong dulu nih. Dorong aja coba. Ah. Ngopi dulu. Aki-aki make topi, agak make celana, ngopi dulu biar nggak kena corona. Wow. Pahit bener pahit ini kopinya. Iya. Gelap banget. Cukup turun. Ayo dong. Makan apa sih? Makan apa? Ada tadi. Tawon. Berat banget. Makan toko lu ya. Pahit. Bibir dikulum. Makan jirsak. Assalamualaikum. Orang bangsa. Ini yang gue bilang. Aduh. Kopi aja lo. Iya. Ngopi gua. Geseran. Lu duduk sini, gua pergi dah. Ya, jangan. Mana Kita sih? ada urusan sama lu. Salah ya? Lu seruput dulu. Sana lu. Kopi 13 hari kali ini ya. Sehari. Gua mau duduk. Manis kagak, asin kagak. Ini bertiga begini. Iya emang. Ya Lu Allah. ngapain sih lagi? Ya, Ini kipas nyala nggak sih sebenarnya? Nyala, puter aja nanti juga nyala. Iya. Gedeg. Ngomongin nih. Wah, kagak jelas ini, kagak jelas. Lu kalau pada minjem duit, gua kagak punya. Ya. Bukan begitu. Ini bukan perkara duit, Tang. Apa? Apaan? Temen kita mau ganteng. Muka begitu segala kayak ganteng. Makanya gue bawa ke lu. Itu katanya minta buat bewok. Iya, gua minta obat bewok ini gua. Segala pengen bewokan lu. Ganteng kagak apa kagak ya. Lah justru karena obat bewok kali gua bisa nambah kegantengan gua ntar. Gua bukan apa-apa, ini kan lu tahu sendiri itu resep rahasia keluarga gua itu bewok obat. Ya, gimana sih lu? Tenang tenang aja. Beres. Tang, di lokasi dah. Ini kan gue dikit-dikit berhasil nih. Ini dia romannya pengen banget, ini licin banget kayak Lispo. Ya. Mukanya kayak Lispo licin banget. Ini yang komedian, di stand up komedi Rispo bukan? ya? Bukan. Oh, udah Tang ya, bagi ya. Ya. Lagi dikit. Gua ikhlas kagak ikhlas tapi ikhlas. Yaudah gua ambilin sini. Iya. Begini aja. Ya udah dah, buruan dah. Asik nih gue jadi juga bewokan kalau begini Gila. ada deh. Ceh, Maya balik lagi kayak mau gue ya. Hah? Jadi deh gue nih. Itu bener kagak tobat? Gue mau rekomen gue gak ada yang meleset. Oke deh. Nah, ini dia nih, gue demen nih. Ini dia. Obatnya nih. Oh, mau lu lihat tuh. Nih. Tuh. Namanya Isimidil. Duh, namanya aneh banget, gue curiga nih. Danta. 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 Yang Tuh. penting Danta. Tuh. D ada, Bewok. N ata. Tuh, Danta. Danteng lah. Iya, jauh. Oh. Nih. Cara makainya Gimana? Oh. dioles. Dioles. Jangan diminum. Oh, iya. Diminum. Oke, siap. Dioles. Sehari sekali, tiap malam ya. Bang. Tiap malam cakep. Siang pagi kagak? Kagak, malam aja dikit aja. Wah. Oh, manjur Tapi banget. habis Ya, itu tarik lagi. jangan lu jangan diminum dah pokoknya. Ya, Pokoknya gua nggak dikit. minum. Nih. Uyup boleh uyup. Jangan. Nih, pakein sini. Hah? Kemari. Jangan, masih kayak keset warnet. Iya. Di jidat. Pegang dah. Nah, kirain lu tarik lagi. Tapi jangan dihabisin. Lah, kenapa? Itu bikin setahun sekali. Jadi gua pakai malam doang nih ya. Malam aja. Gua jadi dan nih. Jadi kan? Ayo balik dan nih sama gua nih. Lagi dikit lah. Kumis. Iya, gua jadi kayak hutan tropis kumis lu gua kerja. Ya, ntar kita ngomongin. Iya, siap. Nah, ini udah mudah-mudahan ganteng nih teman Iya. kita ini. Iya. Mudah-mudahan dah. Emang lu ngapa sih emangnya? Ceritanya begini, Tang. Panjang sih kalau gua ceritain, cuman ini gara-gara perempuan aja ini gua. Ya Allah. Suwe banget tuh perempuan. Cuma gara-gara gua kagak bewok, tinggalin gua diputusin. Kan parah ya. Kan gua udah bilang emang udah garisnya jelek. Kayak bewok kan gimana nggak ketolak juga kan. Ini paling kagak nih ya. Jadi kalau gue udah pasangin nih di pipi kali ya. Iya. Kan udah bewokan nih. Nah. Lah gue bisa ngomong delal. Kita lu buntung dong. Kayak Bang Omi ya. Bang Omi. Gue bang Omi. Bukan. Omi omong Bang Ojak. Bang Ojak, Ojak mah tukang pancing. Ini gimana nih? Ya udah, berarti udah dantak clear deh urusannya. Ini gue bayar ntar ya. Aku sih pakai dibayar. Nah, kagak Oh, usah. baik banget. Bayar banget, Tang. Ya pokoknya begitu dah. Gue sumpahin dah bewok lu grepes. Biar gue yang menang grepes. Udah kita balik nih. Ya udah, gue numpang sampai depan ya. Begini duduknya. Ya makanya. Gue numpang sampai depan. Iya udah. Ya kan gue mau jual tanah gue yang di Lenteng. Buset, tanah kagak habis-habis jual mulu, Tang. Lu Lah. masih mau nggak ngukurin gue sih ogah. Dibantuin ntar udah proyek yang buat lu berdua. Eh, udah, yuk. Ya udah. Bang, masih ya. Nah, makasih Tang ya. Oke, ya, masuk dulu ya. Eh, sini. Ya, kita kandang burung. Si Tatang, make beginiannya gue pakai diajarin dikit-dikit, kelamaan. Gue make beginian dikit-dikit, bilang aja. Dia takut kesaing sama gue kalau gue nunggu bewok. Gue make rada banyakan dah biar cepet. Kalau begini kan mantep nih. Cepet nih nunggunya nih. Mantap nih, cepet nih nunggunya begini nih. Tidur ah. Burung kemana lah? Main juara katanya. Nah, makanya ini siapa yang nyolong nih ya? Cet kacau buat kacau ini. Tahu tahu nggak? Hah, Ini burung. Tiap subuh gue mandiin. buset subuh. Iya, gue gantang nih. Iya. Kagak ada suaranya. Malah pinteran panjat pinang burung gua. Gila gak lu? Segala burung Iya, panjat burung. pinang, terbang bisa. Burung segala manjat pinang. Ya, kurang jago apa burung? Emang gua mesti gua makan juga bubur somsom. Gua makanin, iya. Parah nih obat apa gue dikasih begini. Ah, kecewa gue. Jelas ini gue dikerjain ini sama dia. Kagak bener ini. Set deh. Bilang aja dia takut kesaing sama gue bewoknya. Kagak mau tahu gue. Gue mau komplain ini sama dia nih. Pokoknya gue komplain. Ah. Assalamualaikum. Set. Ada orang Karang Tengah ini. Timur Tengah. Oh, Timur Tengah. Karang Tengah. Soalnya Celanda. iya sih lu bewokan sih kayaknya udah 2 bulan. Tapi kagak kelihatan-kelihatan acan itu bewoknya ya. Romannya apa? Emang udah garis aduh kali kurang bagus. Kurang bagus ya. Iya, kulitnya. Salam. Ngapain lu? Tang. Wah kacau lu nih obat apaan begini. Manjur sih manjur. Ah, mana sih lu? Kagak ada angka ya. Wah lu nunggu-nunggu aja tuh kumis. Lah gua jelas sih gua numbuh ini. Iya. Manjur sih manjur nih obat, Tang. Cuman nunggunya kagak di mari. Nih, nunggunya di mari. Malu gua. Kacau lu, kacau. Thank you teman-teman yang udah nonton episode kedua. Mantap. Jangan lupa like, komen dan Share, subscribe. Ah, salah gua. Gara-gara bewok, nunggunya sembarangan. Thank you. Bye.